Күндү нэһилиэкпит ыччаттара, ытык-мааны кырдьаҕастарбыт, ыалдьыттарбыт, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах автономиятын үбүлүөйүнэн Мичээр детсад аатыттан ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Орто Бүлүү улууһун үһүс тоҕус билиҥҥитэ Тааһаҕар нэһилиэгэр Сытыган диэн алааска Уйбаан уонна Аҕааппыйа Харатаайаптар ыал буолан олорбуттара. Кинилэр биэс уоллара сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Онтон биһиги билигин Игнатий Иванович Каратаев олоҕуттан кыратык чэрчик көстүүлэри көрдөрүөхпүт. Сырылатан, сырбатан куйаас да күн буолла. Кыргыттар, омурҕаҥҥа кэлиҥ эрэ. Сөрүүккүү таарыйа сөрүүн ымдаанна иһин. Кыргыттар! Кырдьык сөп-сөрүүнэбит, үчүгэйэ сүрдээх. Хайа үлэҕитин төһөлөттүгүт? Сэһин үмүрүтүөх курдук. Бүгүн бүтэрэр инибит. Ардаабатар эрэ ханнык дии. Аллааммыт ото турара буолан бэртэх буолуо этэ. Бэс ыйын өҥүрүк куйааһа сырылатан-сырбатан турдаҕына, от үлэтин саҕаланыытын саҕана Харатаайаптарга бөстөлүйүөн кэлэр. Дарья, бу үлүгэрим сахан да баран иһэҕин буо. Агааппыйалаах Агааппыйа ээ Агааппыйа баар Бар, бу бар, бу Аа, бу эн уолгар бэбиэскэ кэллэ. Оо, иэдээн тоҕо. Ытынаасы итиннэ тугунан үлэлиирдэрэ, ыҥырыҥ эрэ. Ытынаас, ытынаас, кэл, кэл. Ытынааһын. Ити Икки ытынаас кэл булугум эмиэ барбыттара сэриигэ. Онтон биир уолум сүтэн хаалта. Ытынаас, эйиэхэ бэбиэскэ кэлбит дии. Оо, дьэ бары дьарабыт дии. Барды. Ийээ, ийээ, тэҥҥэ кэлиэм. Ити баар эмиэ сэрии уоттаах кэлэн булан бараарбытына оҕом этэҥҥэ угунан баран анаабыт түһэрбэппин этэҥҥэ сэриилэһэн оттон фашистары куттаҥҥын кэлээр эрэ оҕобут булгуан депутаттар. Игнатий Игнатий Иванович Арҕаа фроҥҥа сэриилэһэр. Сэттэ кылаас үөрэхтээх уонна учуутал буолан сэриилэһэрин быыһыгар үөрэнэн сержант званиелаах младшай командир, разведчик быһыытынан хорсуннук сэриилэһэр. Карпат хайаларыгар кыргыһар Украинаны, Чехословакияны босхолоһор. Иккитэ бааһырар. Бастакытыгар Воронеж куорат таһыгар, иккиһин Днепри туорааһын иһин бөдөҥ кыргыһыыга Тараҕай үрдэлилыыга оскуолак моонньугар түһэн кыл мүччү тыыннаах хаалар. Кыайыыны Чехословакия куоратыгар көрсөр. Онтон тохсунньу торулуур тымныытыгар дьэ кини Саха сирин айаннаан дойдутугар төннөн бүтэн биир сыл ахсын кэлэрэ буолуо, айаннаан иһэрэ буолуо. Ата күн бу олунньу күн хаан халлаан марис сыыйа хатаата. Түүтэ таһырдьа аһыы буолла. Атына эйиэбит баар буолан итээни үөрэх үөрэн көтөн сэргиирдэй. Оҕобут кэлэригэр үөрүө этэ. Манна Уолун кэлэр инникэннэ. Ким ким эрэ кэллэ Здорово, аҕа! Оҕом сиэһэ кэлбит. Күөһүм хатан кэлбиппин. Этэҥҥэ олордубут да? Этэҥҥэ олорон. Үлэ-хамнас бүппэт да турар. Дьоннор даҕаны элбэх киһи сэриигэ баран дьон да аҕыйах уонна биир сыла буолан син олороллор этэҥҥэ. Эрэ ханна тэҥҥэ туораан эрэр. Арааматтан да барыта үчүгэй буолуоҕа. Этэҥҥэ буолуо. Араамынан татаатым. Мин туохха Мудьахха арыы угаатыбыт. Оҕом кэлиэрдэммит кэскил бу кытта сиэхпит минньигэс буолуо. Бэҕэ ордук өрүтэ минньигэс буолуо. Дьэ тахсаммыт ылыахха. Эдэр киһи соххо киириэ. Дьону хаайыстырбат дуу. Ыкынаас урут Сэриигэ барыан иннинэ үс ыйдаах учууталлар куурустарын бүтэрэн, оскуолаҕа учууталлаабыт буолан, Бүлүү педучилищетыгар кэтэхтэн үөрэнэн начальнай кылаас учуутал үөрэҕин бүтэрэр уонна 47 сыллаахха Тааһаҕар начальнай оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн ананан үлэлии кэлбитэ. Онно сэриигэ Таҥастара-саптара бараммыт, ырыган, хордьон оҕолор куордьаантаан, ыттаахтаан, тамалакаантан чуот-чатыы кэлэн үөрэнэллэр этэ. Браво, оҕолор! Браво! Оҕолор, сиэн кээйэккэйиҥ. Мин аатым Кынас Уйбаанабыс диэммин. Бүгүҥҥэттэн мин иһии тутаҕым буолабын. Үөрэтэбин. Геннадий Иванович ыйытабын. Ый? Мин истибит эбиппинэн тустунан эн сэриигэ сылдьыбытыҥ дуо? Аа, мин сэриигэ сылдьан, мин мантан 1992 сыллаахха бэс ыйыгар барбытым. Бэбиэскэ тутаммын, Аҕа дойдуну көмүскүүр ытык чиэскэ тиксибитим. Эһэ ханна сылдьыбыккыный? Оо, мин Украинаннан Польшаны Муордаан, Мурманистан, Прагаттан диэри артиллерист, минометчик, автоматчик, разведчик быһыытынан сулууспалаабытым. Хас сыллаахха сэриигэ сылдьыбыккыный? Түөрт сыл сылдьыбытым. Бии өтөхпүтүттэн элбэх киһи сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Хас биирдии дьиэ кэргэнтэн түөртүү, биэстии уолдьуу балыктар утуу-субуу бэбиэскэ тутан Аҕа дойдуну көмүскүү барбыттара, ытык чиэскэ тиксибиттэрэ. Хомойуох иһин, уоттаах сэрии толоонугар элбэх буойун толук тыыннарын ыппыттара. Биир дьиэ кэргэнтэн биэс бырааттыы буолан барбыппыттан хомойуох иһин убайбынаан Дьөгүөрдүүн эрэ дойдубутугар төннүбүппүт. Ола манан Бүгүн сарсыҥҥы күҥҥэ көрсүөххэ уруок бүттэ. Игнатий Иванович Каратаев Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ. Кини үлэлээн баран хойут сааһыран Дьокуускайга ЯГУ-га киирэн үөрэнэн, үөрэҕин бүтэрэн, научнай үлэннэн дьарыгыран Российскай Федерация үөрэҕириитин министиэристибэтин иһинэн тылы чинчийэр институкка өр сылларга ситиһиилээхтик үлэлээбитэ уонна оҕолорго анаан саха букубаарын, саха тылын үөрэтэр методиканы уонна оҕолор суруйар тэтэрээттэрин туһугар элбэхтик, уһуннук саха тыла оҕолор куруук туттар, бэйэлэрин тылларын умнубаттарын туһугар үлэлээн элбэх кинигэ таһаарбыта, бэчээттэппитэ. Аттатыллаах ылсыһан сыралаах үлэм да түмүктэннэ. Үлүбүн үлэттэн бырааппар Бииктэргэ эриэммин Сэргэйбин кэпсээн. Алло, Бииктэр, дорообо! Олор диэн дьаһах кэминэн дуо? Биһиги да кэммитинэн тэҥҥэ барыта син орун оннугар курдук. Дьэ тоҕо үөрүүлээх сонуммун үлэттэн диэн бырааппар сэргии тиийдим. Хас да сыл сыналаах үлэм түмүктэнэн алын кылаас оҕолоругар аналлаах азбука диэн кинигэм күн сирин көрдө, үөрүү-көтүү үгүс. Ийэбит сайдыытын кэминэн кинигэ элбэх дьэрэкээн ойуулардаах, сырдык маҥан лиистэрдээх халыҥ таастаах олуһун диэн сэргээн хайҕаан олоробун. Бүгүн күнүс үс чааска кинигэм презентациятыгар ытык-мааны ыалдьыт буолан үөрүүбүн тэҥҥэ үллэстэргэ ыҥырабын. Сөп көрсүөххэ диэри. Бириэмэ барбыта түргэниин, эти претензиябар, претензиябар барарым дуу чугаһаабыт эбит дии. Игнатий Иванович Каратаев Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ, Саха СССР үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, почетный ветеран системы образования Республики Саха-Якутия бэлиэлэр Надежда Константиновна Крупская, маршал Георгий Константинович Жуков ааттарынан за отвагу, за доблестный труд период Великой Отечественной войны 41-44 годах медаллэр хаһаайыннара, Новгородов аатынан бириэмийэ лауреата, педагогическай наука кандидата, үлэ бэтэрээнэ. Саха ыччатын кэлэр кэскилин үөрэхтээһиҥҥэ үтүөнү үйэлээҕи оҥорбут саха омукка сыаната биллибэт кылааттаах олоҕун бүүс-бүтүннүү анаабыт күүһүн күдэҕин биэрбит киһи. Кини суруйбут букубаарынан күн бүгүҥҥэ дылы биһиги оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэтэрбитигэр, иитэрбитигэр туттабыт. Кини үлэлээн хаалларбыт сүдү элбэх биоһуонтан тахса научнай үлэтэ, оскуола программалара, учебниктара, учебнай пособиелара, элбэх ыстатыйа, ахтыы, кинигэ барыта кини килбиэннээх үлэтин туоһулара. Игнатий Иванович олоҕо кини бэйэлэрин оҕолоругар бу кини кинигэтинэн үөрэммит. үөрэнэр оҕолор олохторугар куруутун салҕанар, хаһан да умнуллубат. Геройга уруй айхал, кини аата куруутун үйэлэргэ ааттана турдун.